mutilated patio. Patio is so bad, right? Fim da escapra, né, que velho? Vamos pegar o... A minha chazinha, ela tá aqui pra ir, né? A minha estimulista é assim. Sim, dois caminhos e disse a morte que essa. A gente quando né, vou baixar os colotes na vigília aqui pra ir. Fantastic day, baby. Ai, ai, ai. Nossa, né? Olha. Eu começo a falar com a gente. Sim, fica pra gente, chegou na lepsi. A vestibula esporos, chassi, zrami, aritka. Krasna, aonde? Aonde? Bonitinho! Isso não era a vida! Alevado! Sim, Tosca, chegou na lepsi, é pra ir, né? A vestibula chassna. Não me nega! A Anitka by bola na kávese lákový. No, mi nedámi, ja sa volám. Tak sa, majte, radí, všetci traja. Zegem je si a cuky je mála. Hello, hello, hello. Hello, hello. Už mi to nie je. Nie vôbec. Na čo pôjdem domov, keď nemám nikoho? Ahoj, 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 aho